Passat 30 anys, alguns de nosaltres ja havíem nascut, altres encara no, i bueno, nosaltres aquí volem rememorar aquest popurri d'aquests temes, d'aquesta pel·lícula que tants grans records ens porta, no? Ara nosaltres seguim canviant totalment d'ambient, totalment de modalitat. Us volíem presentar a la deessa Bàrbara que ens oferís. Ladies and gentlemen, aquest talent de la Madalena i el Cristian.
but ain't no sunshine when she's gone. Woo! Thank you very much. Darkness every day. Ain't no sunshine when she's gone. This house this ain't no home. Anytime she goes away. Ladies and gentlemen, the Chicago Theater is proud to announce the first